Kadokave ta pini December 31 lo, 2021 aningkan pini last kejutsi angdeng ason lo, mane kejutsi arni buya lo. Kejutsi arni abangke nangtum ning cheparong ason family si mane choraphrui pe abang lo pini abangke, penap ta pudak thak lo family choprui, jirpo jirpi ta nanghang lo he, sabo nanghang lo tame neli abang dunde pini abangke, chuning ma te dun he pu neli la dukan adung si nelitum party pu asonsi choprui phrui, pini abangke neli tame dunde, hemsi choprui sina masi hemsi abangsi la han hai chuvansi han chotunpo ansi la December pen 2021 abang nelitum mesen pen pachunpo pusi mane ningthelo. Lasi nanglitum ta lason thakthak si pu party kecho pusitame kangkri kangri, ne la hor tame kangri krang pusitame la abang klem-ikdet ri, athe non along ke abotor masi hingno. Lason among dopik non along ke la gari solai tame la hor dunje dane gari solai abang ke, lasi hai nangtum chere chet simi non la sabo pini pen penap sabo strict chet tahai la gari checking ta lahai abang sabo strict chet tahai, lasi nanglitum abang ta la license ave ta ho, helmet ave ta ho, lahai abang ke update pusitame nanglitum abang hong abang barbedet si keme, gari tame ulai ledet si keme, ate nanglitum ansi apharman hem kangsam dam nangkok ta thek si nanglitum ta sabo chere chet si keme lo. Lasi non puthot penap nangkele lote ningkan kimi lo, la 2022 ningkan kimi nangkele lo, lasi kadokave ta la ningkan kimi advance Happy New Year's nangvesik lo, lasi nangke share non, nangjirpi jirpo mata, neke mane kadokave phone number ason ke ave, lasi na neli channel ahin pensi mane kadokave aphanta neli wish ik pruilo, lasi Happy New Year's, lasi nangtum ta dome thakme, lapen la neli video subscribe lang te subscribe tha, lapen bell icon ta bajai non, lapen share non, jirpo jirpo aphanta, mane video ke langno dak, pachethang na, mane sop sop tame neli video nangvanpi bomlo. Lasi to tangte pini a video ke dak si mane kangton iklo, lasi dome thakme, kurvangthu.